Ko te Kāwana Tianara mohoa me te Kāwana Tianara o āpōpō ētahi i whakaeke atu rā ki runga i te marae o Tātaihono i te rā nei ki te tuku poroporoaki ki te Kāwana Tianara o mua, arā ki a Tā Pāora Reeves. Kei te petapeta tonu mai ngā maioha rāwakiwaki me ngā māturuturu aroha ki te rangatira nei, nā runga anō hoki i te mōhio ki āna koha nui taioreore ki te motu whānui. E mau tonu nei ngā mahi a Tā Pāora i roto i ngā kaihīkoi i ana tapuwae. I te rā nei ka tuku whakamihi. The carved pou, the the matter of welcome to people of Māori background is a and the opening up of Government House is a legacy that all his successors have continued. Ko Tainui waka anō tērā i tae mai ki te whakakākahu i te taonga o te mate me ō rātou tangi aroha. I roto i ngā mahi katoa, ka tukituki haere rā ki ngā pou o te Kīngitanga, ka mutu ko ia tēnei kua tae mai ki te rurutu i ngā roimata. Tērā pea he whakamānawa tōmua tēnei mō Jerry Matepārae, ka whai i a Tā Pāora, te Kāwana Tianara Māori tuarua. He mea whakamīharo katoa tērā tū āhuatanga ki a au, e toru kei raro i te tuanui kotahi, e rua he Māori. I te whakahirahira o ōna mahi i a ia e ora ana, he pērā anō ngā mihi. He manawa whenua ngā kōrero a te koroua nei, ana i tutuki i roto i ngā tau kua, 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 kua wehe atu nei ki tēnei tau, Kua tuituia ngā Māori, ngā Pākehā, ngā Māori ki ngā Māori me ngā Pākehā ki ngā Pākehā, Māori Pākehā, ērā mahi katoa kua oti ai. Ko tāna i te pohiri te rapu ora i te taiao ki te ao marama. Ko Tainui i te ata, ko Ngāpuhi i te ahiahi, ā, haere tonu āpōpō. Irina Smith, Te Karere. I whai wāhi te Whare Pāremata ki te tuku i wā rātou mihi poroporoaki ki a Tā Paora inākuanei, kia mātakitaki ake tātou. The thoughts of the government are with Sir Paul's wife, Beverley, Lady Reeves, his three daughters, Sarah, Bridget and Jane, his six mokopuna and his whole family at this time. Hara tana tohu rangatira, te tohu o te te kaha o te reo, he aha, ehara tana tohu i te tohu o te kaha o tona whawhai, engari ko tōna tohu ko te kaha o tōna hūmārie. He tangata arohana ki ngā iwi hako ko wai, hako nō hea. A boy from humble beginnings who rose to lead his church, to be Governor-General and to represent his country and the Commonwealth with distinction. Ahakoa te pāhuatanga o Parihaka, uē, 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 hā. He kōrero tērā e whakamārama ake te rangimārie o Taranaki, ahakoa i patua rātou e te rau, e te, e te raupatu, e te muru o te whenua. He aha tā Taranaki, kaua ki te hiki i te pū, Kāo, ko tā rātou ko te kawe i te āhuatanga o te korero o Te Whiti o Rongomai rāua ko Tohu Kākahi, he rangimārie, he rangimārie, he rangimārie.